tuai ua ule nei o fo atu lo uolanga mo oe Yesu so se fe au o te au ngō fie e whai a pea lo atu ai talia o la u taulanga lea e ase mea o te whai a moro ua li e tu samale nei tau te le wai a saunia moa u Ele o tupea te foa i ua lava lea o loa e aloa tua e ua lea i lea loa tua e oa ule o fo atu lo uolanga mo oe Yesu so se fe au o te au mo fie e whai a pea lo atu ai talia o la u taulanga lea Hello, what to I? O for tu, no olanga mo oe Yesu. So se fe au, o te au o fie. E whai a pea o atu ai talia o lau taulanga lea Hallelujah Hallelujah E mamalu o e sili e se oe E le atua le tama, le atua le alo, le atua le nganga paia. E la e oe o vai le vi inga e te pale i le vi inga e pulu i le vi inga e te awhio i le vi inga. E te tau le vi inga i a te oe. E mamaru oe E pa ia oe E sili e se oe Glory, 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 Lord Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le atua, le tupu, le i. Toa tuli vai uma e tau e la lo feiva lo paia malo mamalu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia le suafa o le atua o Abraham o le atua o Isaako o le atua o Iakopo le atua o Samoa o le atua o Ekalesia o Nulanu Mangangana I tete musa tani lo vi inga tama e ala ia Yesu Keriso lo wali I malo faola Hallelujah, hallelujah, hallelujah
Whaftai le nei vaenga o le pa veao mātou mo i lofu blau wanga le ia. La ei oi le vi inga. Whaftai mea umaftai lau tau singa. Whaftai le i le malosi ma le olo fau ma le whamalolonga fau. Talo mātou whaftai lau upu ma lau nganga pa ia i le atai ma le atai le mano lau toto sau i la mai. Tai lau whaola tanga. Talo mo mātou wainga i lungo o penga ta whailangi ta maa wha manuia lo wainga o mātou sauni whalongolongo po i le upu whawina lau fio. Mātou te le mawhaia se mea a o oe o lo mātou manua papa oe o le fola mai i o mātou loto le i mawhamatala mai e lo wanganga pai. Alelu le mea o na mātou. Fatasi mai e whamanuia o penga ta whailangi o na o Yesu. Amene, amene. Ya, moni le ngangu aftai ni tsayao. Hallelujah, tato faita ulanga ni tsayao e fa. Ilu tato tapa au oile langi mia umalava ya fo ile atua le viinga. Hallelujah. Ya, fatalo fatu si o tato wainga foi ona maua maile nei tae au mātango fie. Fatalo fa fo il tato polo kalame male tato walesi, fale walesi. Hallelujah, talofa lafa. Alofa en elika. Ya, talofa fia pa eivi ia le tua nei tae au. Pati sawa inaya, talofa, tawama, tavita, vi ia leli i Valasi Junior, malo le soifua, maleifo maya, maala i whangunga le leile aingo le whatotua la wesi alem. Matau, ia vi ia leli, sala la salo, sara la salo, vi ia leli soloi, la pui, ia vi ia le atua, malo le. Alo le whatotoa, ia maleifo maia mahala i whangunga le Angeline, mai le oi, ia vi ia le li i Josio, soli ta alofa i lausunga le. Hallelujah. Le missionary. Ia le li. Ia le atua le vi inga, ia le atua le. Manu o tātou loto. Ia, vi ia le li, manuia sa monei, whaftai lau tatalo. Tātou fisota ia tātou tatalo, ia whamanuia le atua, whaftai mo le. Whatalo whalanei te ao lau sunga le. Apostolo, o lau sunga fo missionary. Vi ia le li, talo whatu lau tō fine le mai Amerika Samoa. Ma lo le usu, ia ma lo fo i le whatotoa, o te lau o masa umaftanga tatalo. Ia le la tau fatasta falongolongo le upo le atua le nei tae au. Hallelujah, praise God. Mo mual konito. I lona mata upo e tolu. Lo whapea mai o whaifi au le au whainga luenga fatasi ma le atua. Ia vi ia le li anga le atua i le anga i mai le nei tae au. Katinali pio le ala talofa lava vi ia le li malo le soifua Edward Junior. Lo minga matafeo ia vi ia le li. O le ingoa leo le whaifi au sa whaifi au ia mātou i sai pipi sa vai. O le tamalo leo lo minga matafeo i o maliu las whaifi au as whaifi au. O lo natali i lava ui teimi sa oa onga ai. Hallelujah. Ia watalofa atu pe a whai o Yesu sota inga. Ia masi ia fine po ia pe ona. Hallelujah. Ona aia lo na atai lungole. Ia le li whamanu ia atu le atua. Praise God. Ia ole pulele atua tātou te ien li tai au. Mongol koni tonom ta upe tolu. Alon whai upulale se furu male. Hallelujah. E se furu male tasi e whapea leo te amata tu ai. A waele mawhaia se tasi ona tuu se risi whawae ile ua uma ona tuina o Yesu ke riso leo le whawaele o tātou whale nganga. And this is the foundation of our spiritual house. O tātou whale nganga. Hallelujah. Ia o Yesu ke riso ele whailato e tu u Yesu mai paulo pe yo au se au tua tu funga poto o whaipa iwa.
le va bem awa o le au whainga luenga I mātou whatasi ma le atua o outou o le whaatoanga a le atua o outou o le whale o whai le atua e tau tātou o le whaatoanga e tau tātou o le whale tu sa leini me lua o le whale ma le whaatoanga pea le whaatoanga o le whapea mai o ia tuto o ia whaasusu whapena fo le whale o le atua o le whale o le atua o tātou o le whale o le atua praise God e ese tangata e whaua le whale, ese tangata e pala ma le whale, ese tangata e whaia mōrio le whale, ia whapena ia tūlanga nā le tala no o tātou o le au whainga luenga whatasi ma le atua. Ai au noa ma le atua ia na mea pio pio, mea sipa sipa, mea sapa sapa, mea tātou tu whaia e mo ia whaina e whaatua le whale, ai le aise wha moe moe. Hallelujah, aisea, le anga tātou te wa ai al tangata I lona vi inga whatalo whatu teino le mōli o le awa vi ia le li whawele roi pules furu. E tu sa male alofa o le atua na fo ina mai ia te au. Pei o se au tua tu funga poto. Na au tu le whaavai o le tasi fo I olo o ati ai. A ia taito o tasi ma whae tete pe whapefe o na ati ai. Leu tātou wai o le tusi lea o le tala lea ia Yesu Keriso o le tangata le whaatati a le whaavai o le tangata le whabaila na tala inu ese Hallelujah koronito o uno whaatati a le whaavai o le whaavai o Yesu Keriso ai eila se tangata la tumasana tala inga ese mai a Yesu ia le ai ele o tala inga na o le ola whaavau o le e alu I kua pai ile papua ale tu inga tala inga le tala I tangata aria ta mitio talofa ele o se tala inga na le nganga pa ele o tala inga na o Yesu Keriso a tala inga le vi inga tangata su inga na tupe ma su inga meta o le mata pe po mai no polo o fatati le whaavai a oist a tangata ya ti ai hallelujah hallelujah a tato a whai ati ai se tasi ile auro ia le sa ue whai upulea o a ue ati ai o whatati le whaavai ia o tele tangata ia e pei o le whaavai le tato whalonga ia Keriso hallelujah ia whaauta ma whae te le tangata o lo ati ai hallelujah ne iati a es tangata ne I whapea mai e a Keriso whapea o le ali tu inga ta ue le tangata Keriso wa uman tato I lo le tangata ingo ia Yesu Keriso suma lua I lunga o le nei whaavai a whaia te aia se tasi le auro le a rio le mata ua le la au le vau whali po le tangutungutu o saito o le a whaalia ngā ruenga taito o tasi ia le whamai e mwhaita tau whapena nga ngai ba ai tangata le malosi uis tangata le malosi o le oa le tamao a ingo le auro le a rio e ba ai is tangata whapena pe oka so le kele o kangaka oka le ole kangaka popoko au faifusua kele le ka avale le karesia me vapena o itu inga e karesia vapena le vape ati a isi le aulo le ario mama ataua le la au le vau fali ma le tangutungutu o saito ia se vai o ai tangutungutu o saito pe va ai fatau va ai le stangata e falo vai pule sumartol hallelujah sfurma le tolu ole afalia ngā ruenga tangata taito tasi ole afailo foi ele aso awa ole afalia ile afi ole atofoina foi ngā ruenga tangata taitasi ile afi pe po o fa pefea atala noala ile afi etala no iti ngā mawhainga taiftaia I mai tātou e tala noa aua tau te o foi le tofotofonga e pei o le afi o le tala nā peteru aua tau te o foi le tofotofonga e pei o le afi hallelujah talo fasara la salo vi ia le atua e ngai mai ia malo le soifua iho e peno fatiatu o le upua le atua hallelujah e fausi e isi kele kupe kele le oloa kele le tamao ainga ko kele kangaka kele ka vale ba kule ka ba ko au se tumule le ka paka ile ko kele lo wainga e tofotofoina ngā luenga hallelujah mai o ni faseina o e tofotofoina ngā luenga taitas mai o tangata le faula ko fale le fale o le atua le vau fale hallelujah po tangutungutu o saito
O le awhaalia ngā ruenga tangata taito tasi. E whaalia mai e ngā ruenga. Io e tofo ina. Hallelujah. Praise God. Pero fatu to tele atangata sa ili le oro sa ili le poto le tamao a inga tato baba ai tala ya saurum ya yes malana fana. To otolu to miti e matu tu e fia te e yes e ave ile a onga te malo saulo. Pi ave o tama popoto ia ma tama matu tu o tama ia ma fa le ia. Tama ia e alus tama titile lo tavita alu. Leo povi le popole la titi. Leo moe pe aina ai pe ai fa moe saulo. Fa maualunga I saulo I tamitia. A fa maualunga ai yes I tamitia. Hello? Ai sa ilia I le afi ngā luenga. E susunu ina I le afi. O le tala noa la I le afi le tala noa I le tofo ina o lo tato fatotua. Le teimi mua tātou te waai ai le whaale tonu o fōringa o Iese. O le teimi le Samuelu e whai whaunga. Talo wha Derek le au pepe vi ia le atua le tai au. Sau ia Samuelu. E le tō fia tō toru lea. Ma leisi tō a whai la loifo. Tō a fitu. E ai masisi. Ai tofi. O ile na tofi. Lau ka malape o se kangaka pese polonga. O le wau whalii. Aya salu alana ki tarama vivi ile atu. Hallelujah vi le atua. Hallelujah. Ola wali ia matu tu le no se vi inga le atua. Ya iba se vi inga le atua o ta umai ai. Ele lo vivi ile atua mai le nei to avalo ta maitia. O le ta maiti le no fonofo nan ki tara yuta. Ifia yuta le lafu mamoe. Mea umai fai o le whatoanga. Hallelujah. Mea umai fai le whatoanga. E mata ngō fie. Mea umo te lona whale tonu laulaina ali ana ale o kei mea tātou. Ia ai vi eleli. Tapafua tuitola. Ia vi eleli. Isa ako vi eleli tu. Ia ei loa. Se tue whaafonga mai al whai tauino le whai pulea. Sultolu. O le awhaalia ngā ruenga tangata taito tasi. Tulua. I lunga o le nei whaavae. A whaia tia e le tangata I le auro. Makauri o le auro le popoko le awari. Ma le haka mamai o le awari le whangaua. A ia serengo whakaika ia kua a rio I o isi vaenga ia taumata le maata ua le la au le vau whali po tangu tungutu saitu. Mai le o ai. I mea le pe wangaku whakauwa, manatu whatauwa o la pese ka nguku nguku lor sai ko tawita. Ele manatu iai. Ele manatu iai le ainga o la martama. Aya. La no foi whau unga le atua. Aisia langa ngā lue le lei. Born to work. Born to serve. Whanawe au auna. Whanawe ngā lue. Soifua au ona soifua ngā lue o a mailo soifua. Soifua ta whao po soifua whaitau tuspa ia po soifua. Hallelujah. Ia vi ia le atua le tai au. Teu tātou whalonga iai. Whai mai lea. Maila lua pule sultolu. O le awhaalia ngā luenga a tangata taito atasi. O le awhailoa foi e le aso. Whailoa foi le aso I le tala noa I le aso o le aso le ali. E whaalia mai ai au ngā luenga. Vi ia le atua. Whai whao leo whaalia mai ngā luenga I te mi o alo luate. Ia po le aso nei tātou te io. A tātou ngā luenga. Waelo se aso e moe ai po se aso e eva ai po se. Io. Le aso tātou te ngā lue ai. Vi ia le li. Aloha Philip Lisala. Vi ia le atua. Io ina io tātou I ai whamanu ia ngā le atua. Ia le wai mata o le o umalolpo lam le o feshina o tatia sina o moe umala fonta talo ni fai fonta talo le usau nei ia le ali moe mana tu natu ai le ali I malona ngale lei lana tausinga ma le malosi ma le ola ia o oro le sulua ia watu le ispo kalam umana ia
Malo lo foi mai pe e se meo tau no fai a. Ia pai le ni ngā rue ngai fai a una lo wale vai lo tō ngā wha. Te o soi lau tāwa lo te arunga o tai lo tō ngā whai o tō e foi mai. Vi ia le li ia mana isi mea aila e po nei te ua tua tua la e ai e istangata ia ai e foi e le se me pole pa wal mea ia maua ai le malosi ma le ola ia fia va person tato ia tonga fa il fai fiau ia tato talo fa manu ia fai fiau vi ia le tua that's enough wala vale hallelujah o se au fa ile le na o e tau samia pe fa pe na o e se le tua ta au fa ai le se me popole ai ia ta au manu ia ila sunga fo mai ta lo fo le malu hallelujah va tau sili ia vi ia le li pai upo sunga le fa a fai ole atu maule ngā luenga ase tasi na ia ti ai ole a maua e ia le taui ia matau lia la afa ole ngā luenga e tu mau ole tātou bola lea hallelujah to ai manga ma fi tā whainga tā to foina ole tātou whātou tua tati isa afi to whongana o tātou le afi o ti ngā ma whainga tā e fia ngai mai tātou te tutu mai hallelujah male anga le leo le atu e falia i fa manu yanga le atu i le ataimi male ataimi tato wa fita alanga le vi inga le atu vi ia le atu i tua atu na faina ta o lo anga i mai ai le vi inga o le atu male fatu muina o le vi inga tele o me tele na o ia Paulo Masila aya sasama abel fal pui so le fa longo atu ia fa apa le ina ale fe e mai tama yo ala e fa longo atu i leo tangata o lai pepe sa o whainga tā mawhita ala le whai uane o lai ta tauna vi ia le atua maalanga le vi inga o le atu se le mana ia ia na whila e ula mai whatonga whai o whai whiau tonga whai tonga tā mu ia tonga manioka ia le le ko ma sangala le wafua oka e pera lata mai tutuila manu avatuni oka sanga ia ia le atu fala vai po sufa o mai a fai ole atu maulu ngā se tasi na te atia ole a maua e ia le taui e se le manga e maua ia le tau ia ole o ngā ruenga o tū mau ona mafua ia te oi ona tū mau ke le pe me angi mali makangi kaia le ilalo le amale ia ave uma le makangi a o ngā ruenga la pe aruruina o amea uma fitaia i mai tātou nanga o tātou ole māloe le luluina ole a o oi o tangata whātua tua i le atua e le luluina lo whātua tua ai oli mo fia ile li atili na pisi pese ile li a fai ole a fa muina le ngarwe nga setasi e ma wana me peita iane ole a sao o ia ai pe ole na ui mai ile afi wa fa pena istele o istangata e mua na mea ia ia le porka la mele ale tu hallelujah la ngorta ngata nga lue ma au ona ai le o tu sai malona malosi ai si la fia le tu pe o talo amu ia le au ona e maua mai el lona matai o faila na ngarwe nga pe o le atana fa pulesu ma fa afai o le atu mau le ngarwe nga se tasi na te atia o le a maua e ia le taui afai ole afa muina ngā luenga se tasi e mau ana mea peita iane ole a sao o ia ai pei ole na ui mai le afi ia matau ia tau kau sefe anga mea i o vai atu whale tonu ia ai pei o lo whale tonu ele o pei e manongi ngā mosua mna pe ole na sau le afi a ngā mosua la ia la whale tonu hallelujah. Tau te le oiloa ea o le maru o utou o le atua. O lo no fwai le nganga o le atua. I to tonu ia te utou ia maua mai whiau.
o i tātou o le malu o le atua e a fio o le atua i tutonu ia te i tātou e le a fio i fafo e a fio i tutonu ia te i tātou o le mele i o tātou whai ai mea se sili ma le mātang o fievi i a ili ali hallelujah a whai e whaaleanga e se tasi le malu o le atua e whaaleanga ina le ngata e le atua a wae pa ia le malu o le atua o outou lava ia o ai le malu o le atua o au fiu o le malu o ana o langa ali pati tupuola o le malu na o le atua ana tongia ioe praise God Philip ia o ilato uma pulipuao hallelujah o tatou uma ne ta o le malu o le atua i tatou uma vi ia le li a faila tatou te whalenga ina fa fefea tatou te otu i me otu ina nau i o tatou tu ina nau o tatou mata ma le tino kilo le menga alwe whakingo le ngaoi na otu ina nau ma me whapena pepelo ngata foi leo le mulilua ma le whaita anga me o ta leanga e sisi e na whaaleanga ina le ngata e le atua e le fia le atua in tangata na ta alofa si ueba le ituala mai vanu ia alofa ngia e le atua le angai mai po mai leo tuspa ia praise God il fai upule e suma le valu awane ia i se tasi e fase ina o ia e ia a fai wa ia te outou se tasi e manatu e poto ia ile nei lalolangi ia avea ia ma vale ina ia poto ai o ia e le istangata poto na o tangata vale uma tātou e le istangata e saunga sona whaafia tamai ia tātou whaapeane o le vale na tangata pe asau whaali mailo na whaafia poto aia tātou o tangata vai ma le vale au ia te i tātou le whaau unga le atua tātou te mātālai tātou te finau ai tātou te ngalurue ai fili maua espero tālofa tātou te fia ai e oli ai e lea uno awane i iai se tasi e fasi se ina o ia e ia wa i te o inga tangata na te maua lo se mea pe o tangata whaerwhamaitu se whata oto awe te aitele le meli te iwa e puai wa maua se mea na saura vai peia o ia wana o ia na te ilofa ile mea ma ua le ai se toe wale isto e tau fiofi, wale isi, wana alfaalia lia vale, male so nalu ia le na lefa ime, tu ngata na lefa ime yelu tuspa ia, wale ola whaapena, awa, o le poto ile nei laulangi, o le valea le iluma o le atua, i le kako whaalo. Nei whaianes tangata ua poto ia whaapena, a onga lea onkuspa ia, ele kauliang ia onkuspa ia, il pokalame lea le kaulia stangata e sauma sona whapena onga i se aunga tuspa ia i fea. Hallelujah, po fea me na alu pe lalo i taniden, o fea mea ia au kuspa ia i fiki, i o i Filipingo, fea lava le mea i o i lisi vaenga, i o i tangata so e lato tusi. Hallelujah, lato whaailonga i o anga i perkaangia, e au ngoa ma se tāua, e au noa ma se, ai au noa ma le anganga pa ia le o langa na hallelujah wale se poto i so tātou o le atu i le atua talana i a kopo le fua i mai a te i tātou malele to e taua vi ia leli praise God aia e sele manai o le tātou o le poto pa ia ma le poto mama le poto le fa mai ai Paulo i a Filipi ua lea o ngā mea uma hallelujah praise God ia wale au ngā le poto lea ota mea naina ua au maua ke riso. Ota. Arta malo on makua mea malose arka malo ngā onga lea onga farsaio. Nā onga lea onga kamelielu. E whamaila ntala ota mea naina ua au maua le poto mai a ke riso. Mane tatu sa i le poto i a ke riso. Yeah. Ai tuspa ia. Ai pa mai po fe mo ai ai tuspa ia le fo te ngalu e to ia uia le tatou te ngalu e to ia
Awa o le poto le nei lalolangi, o le valea lea iluma o le atu e ukau mai. Kako poko lei, kako wosa ini kako whapea ngai ia me ngai whamau alunga le tangata. Pe alu le aunga me atua sauma ona tuspasi, mai atua whaau umai wa whai melo nga ofu ngā, peisi ofu, ia ngā le ofu a. Ia wa ai maua ona ofu na, ia. E tato Charles Fepulea i talofa lava. Ia, whaftai lava ana, ma nei an whamaro so le poto le laulangi o le vale le, ai aoina e nofa oi lau tuspa ia ta talo ana pongi, na e wa aire i le tafe mai o whamanu yanga rea tua. Whalonga le tala tuspa ia, a whai tau te whaatua tua mai ia te au, just believe in God, believe in Jesus. A whai tau te whaatua tua mai ia te au, e tafe mai vai e tele. E tafe mai vai e tele. E tafe mai vai e tele I to tonu ia te auto. Wa ia vai, o le poto e le masino. O le poto whale anganga. Awe vai, a le whaatua tua ma matau I le atua. A whaitou te whaatua tua ma ia te o le tatou tonu ia ke riso. Le ala e tafe mai e le poto lea. Hallelujah. Le fe mea I fo I le lua le kolito. E whalonga mai fo I. Ae mātou te tautalatu I le poto I e ua uma o nā o oina. Ae mātou te tautalatu I le poto I e ua uma na po le wharosaio, po le satukaio, po le rapi, po le ostaulanga, po le whaitaulanga. Po mai mātou te tautala I le poto I tangata na aise alanga o le poto na au mai e le anganga pa ia e whasavali e le mga ruenga. Le whamarwai po e fitu ai pe itai mātou te tautalatu I le poto le atua. Ua lilo ma ua nātia. Vai lá ele ilo sisi le poko le ka ku fa soa le ataimi ma le ataimi e topo lo tato fia poni puao elise ma ilo talofa e topo pe lo tato fia e topo pe lo tato na e topo pe le nganga sa I ia le isa ele o se tasi e fa ali mai ni me a ole mana ole nganga pa ia a e tau sa ili mai fu itangata tapuala ili soli talofa. Ta uma tavita talofa la via le vai tau sa ili tangata a tau wa vai ia. Au tato tili I ale fa tala mai ele nganga pa ia. Le tato te sia fa tasia I o tato mau le oli ma le fia. Awa o le poto le nei lalolangi o le valea le iluma o le atua. Po le alo poko le alo waka mai le waka o mai o le vale. Langa e alu alua e tapa I lo poto e tapa I lo wata mai whao ngalo ulu. Luna winga wa e manga o e whao le vi inga o le atua I lo poto. Hallelujah. E le whai mai o le vale le iluma o le atua awa watusia e maua e ia o e popoto ia la tau lava tonga fitinga ile malea ua silafia ele I mana tunga o e popoto ua whaatau waa ia ua waila le ka umai a el tuspa ia hallelujah po le ale poto e whaapeanga ka wasilia uia I e look down ia ke oe Hallelujah. Langa la oi le poto le laulangi. La oi se mea lofa langa ia ke o le poto na ia maua mai le laulangi. Na ia maua mai le stangata e na te le maua mai le atua. Ia na rua le whailo na vi inga o le whaia onga sa onga ai o ka le mako whaia onga sol. Io e sele mana I o le whapele o ka le nganga pa ia mana whaamuni anga peo tātou wa. Rua sumartasi o le nei. Aua le mita se tasi I tangata. Aua o mea uma wa outowia. O le nei. Aua le mita se tasi I tangata. Aua o mea uma wa outowia. Po Paulo, po Apolo, po Kefa, po le laulangi. Po le ola, po le oti. Po mea I nei ona po mea atali. O mea umalama wa outowia e o ke riso fo I outou e o le atua fo I outou mea watu ina mai mo I tātou hallelujah e o ke riso fo I tātou e avelevi inga ele au nei mimita
tusia Isaia mta upe 5:5 fa upe sfuma suma tasi le fa pe me una imita le poto ai la hallelujah la pole ono e pole io praise God le fa pe me una imita se tasi le poto Awana imita le poto ilona poto, awana imita le malosi ilona malosi, awana imita le tangata mau oa iana oa. Aia imita tau lava o le ali, o le nei, awale imita se tasi tangata. Awa o mea uma oa o tauia ioe. Ke mimika I kangaka a e mea la wa o mea uma o mea mo uma e tangata tai tasi. Hallelujah, aia sili on tatou wha manu I le atua. E o ke riso fo I o tau, e o le atua fo I o tau, e o le atua fo I ke riso na ia whaia mea uma mo I tātou, a o le atua na ia whaia ke riso e vi I a ailo na suafa, vi ia le atua. Anga le atua mpa I atu le atua I ate o le neita e au whamanu I atu le atua. Hallelujah, le tō matawina o la na fionga, tātou whalongolongo I la na fionga. Praise God, ina ia tātou marolosi ma I o tātou whalongo pe iai. I le anga le whasoa ma I upua le atua le neita e au. Ina I o tātou ilo, tātou o le whale wa whawe ina o le atua. Hallelujah, wa whawe ina I haitu ai ngā marolosi ese. Polo tātou wa aile le hati ma I neiva I teimi apena o watua I al whanau I ese. Hami mita tele I ese I tamaiti ia a whapena umale mo tangata mita ato foi male oa male tamau a inga pe o auro ia yese pe o ario ia yese hallelujah asiva o falila le tua la le no fo mai ole ile tonga ba a fa mai e faalia nga luenga tangata ai sao o le taimi o le taua le o atu le taimi o le fa unga ile ise sina na taulia la le o atu la atau le taua Laia o tauai, ai o tunga makua leiloa kausi kaua. E ala na leiloa pala ai le loto. Fefe le loto. Le ai se toa a o oe o le atali o le atua I eile whaau unga le atua. E tu mau pea na whaamanu yanga whaeilo tau. Talofa. Vi ia lele. E tu mau pea whaamanu yanga le atua. Ia lili to whae. Vi ia le atua. Malore soifua. Hallelujah, whaamanu I atu le atua I neita e au. Hallelujah, o tatou ia ina ia e loa, ia saulu pea o atua I atu o le vau whali, ma le aulo ma le ari o aulo ia le mawhawho I ese o lana whanau tama lea. Toa tolu lea maualunga le na ave lea onga. Ai o atu I su e mali whaai unga. La le ua latu la utama le o le vau whali le ka oi ka avika. Le ano ia I ese o le ka kia I la le nofon. Nofo yese a tuli tamaiti la ititi le ainga I o le vao. Aya, la le wala tu se yasi le a onga ma tamatau, kama makukua, tama marolosi ka uiskan se o tama matu kamala. Ia se tato wa aila le tama matu. Fe o ye le tama matu. La le bala au mai filistia ai lafi. La le bala au mai filistia ai sola. La le bala au mai filistia au fe memea. La le bala au mai filistia makua le kaukala. Fele aulo. Ale o faalia le aulo I lunga le afi. Oile o se aulo Nga ale paupe ia le mama whakewa ea koe aulo mai ea kangoe kou I le afi. Nga ale pala ele se me singa ele singa se aulo Ai ba ai ole langu ole aulo koa. Faalia I le afi. O le atana al faalia I le afi. E ai masa mea. Sau seisi mate tau. Hawaii. Saulo. Kole mai seisi. Kole mai seisi mate taui. Sau sei mafusu ai. E ai maseisi. Ai o ngir whinga le kau kui. Kau kai. Nunga kai. Au kawhakau. Ai o mai wala au mai leilu a kase mea Ai tamu e atul tamai titi, ai sau tamai titi. Oile la Filistia le peritomeina. Who is dead, uncircumcised? Men shouting like that. Ai lai fo ngome whapena, le mafau.
tangata o lai ai ua faali ai le aso le vai me tus pa ia o le afalia fai pasutolu o le afalia ngā lue ngā tangata tai tō tasi o le afailoa fo i le aso ia o le aso le anta o ia o le aso le failoa ai tama tau saulona o aya na o tama pala ai matangata ele ini fatu na mo meo fatu moa ele ini fatu povi mani fatu ai afaku boa fo e koko ele boa awale lonto inga fatu lai pe o le fatu ulu pala fo iale ia bi ia le tua sina we fa longo le chao bi ia le faali le aso e faalia ngā luenga tangata yo e tofo foina fo mai peteru aua tau te ofo ile tofo nga e pei o le afi langa e tofo uma e le atua a tato ngā luenga e fai ma tato fa malosi molta yo e vi ia le lista ngata o le fai tau tuspa ia o le aio se alofa a le aio se io se loto a inga ai ese papena ia le to fa ia le to ia te o le nei ao anga le tu ampa ia tu le tu tai se atu lo so fu mo tato wolo a tato ia le nei ao ana family mai ai o mea umai le vi inga o le tu o no Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.